festival ta hopi bon, mi ta sumamente contento, tabata momentonan cu mester haci algun cambio pa motibo cu tabata situacionnan cu tin asina hopi cantante den otro, bo tin bay check nan edad, pero cu esnan cu a cay den e categoria den pasado cu a yega gana, nos a bin reparti dilanti cu e rey di e reynan, e reina di e reinanan y tambe pa loke ta trata e parti di e festival di abanochi mes. Entonces e tabata, ban bisa e tabata cinco festival riba un anochi, cinco festival. Entonces ta tin e parti e propio composicion tipico, e rey y reina, tur esnan nos ta trece un parti importante ta cu trece e folklore bek den pueblo. Pueblo tin cu bay duna sosten na e folklor Arubiano cu ta dande dande ta data for di como cuatrocientos a cincocientos aña bieu cu nos a bin revive. Trece e parti importante dilanti ta e parti unda cu nos ta uniendo tur e musiconan nan pa loke ta trata e parti pa ban un yuda un yuda otro. Un yuda otro pasobra en berdad tin bon cantante y cantante nan clase medio y nan bo keda medio mas nan mester bini ariba. Esey ta loke cu mi ta kere un anochi sumamente contento satisfecho cu nos a haya un publico aceptabel y aparte unda cu mi a mira e union e union di e musiconan e cantantenan durante prome durante y despues di e festival e a worde aki pa entrega di premio. Un total di 398 punto. Reina di Dande, Mary Jo! E sentimentonan ta all over, hopi excited, anto pio cu mi grupo cu ta ta un steen grandi pa mi. Con el a bay e competencia mes e preparacion pa e festival di Dande? E preparacion, nos ta tin hopi training cu e grupo y training general tambe, pero si, nos ta train na cas, anto bra cu mi mayornan, anto bra si, el a bay bon si. Bo Dande mes e mensahe cu bo kier a duna y trece padilanti ilustra awe den e nochi? Si, mi ta ta echt kier a zorg pa e mensahe por a yega na cada un persona, anto mi ta sinti cu mi por a uit mi mes na e manera cu mi ta ta kier. Sinti cu como hoben kisas cu tin interes p'e dande ta creciendo, con e ta bayendo e genero aki cu ta sigur unico riba nos isla? Di chikito caba mi ta competi den competencianan cultural, anto mi ta hopi contento cu mi por sigui den e competencianan awo den grandi. Yes. Mensahe kisas pa hobennan cu ta interesa pa bay den dande, con nan por cuminsa? Djis kere den bo mes. Si bo mester un steun, si e ta algo cu bo ta gusta, bay p'e. No tene miedo. E ta bay bon, anto pra si e ta bo pasion, haci el. Cu un total di 405 punto. Ganador categoria Rey di Rey. Su nomber, Jason Kelly! Fuerte aplauso! Nos ta hopi contento cu e resultado, hopi contento cu e presentacion y hopi contento di e publico cu nos ta ricibi awe pa presencia nos dushi dande. Spera e homenahe aki. Bon, e ya nos ta traha p'e, e ta tremendo, e ta bunita. Kico a inspira bo dande? Kico el a haci el asina unico? Kico tabata e mensahe cu bo kier a pone enfasis riba dje su tras? Bon, mi mensahe ta cu despues di Tur e temponan ku nos a pasa den duro, awor akinan nos ta ei bek, anto nos tin ku sali padilanti manera un Aru, manera un un Aruba uní. Esei ta lokual mi kier a trese ku mi dande tambe. E preparashonnan tambe su tras pa lokual ta e dande aki no ta un kos ku ta di un dia pa otro. Konta nos kon esaki a bai? Bo mester entrená, bo mester praktiká ku e ku e banda? Korekto, korekto. No, ensayonan a tuma lugá dos pa dos siman kaba, nos ta bezig ku e banda kompleto. Nos mi nos banda akompañá vários mucha tambe, nos tabatin shete mucha den e kompetensia di dande di mucha. Ke mende ta hopi trabou, ora bo ta bo ta dediká, anto esei ora bo ta haña resultado tambe di lokual bo a dediká na dje, no. Ke mende ta hopi kontento. I kon awe ku por a present'é den públiko por fin despues di añanan, tabata sigur un sentimento tambe úniko? Sigur, sigur, tabatin hopi, e ta e ta e ta un sentimento úniko, no. Ami a sali rei di Dande na aña binti binti, e tabata virtual, e tabata full algo full diferente, un studio bashí ku no tabatin públiko kompará ku lokual tin awe, tremendo. Mi ta hopi kontento di tur e públiko ku nos a risibí awe pa presensiá e festival. E interes pa Dande, bo ta sinti ku e ta oumentando, disminuyendo? Kon esaki tambe ta desaroyando su mes? Wèl, e interes t'ei, interes t'ei, e ta keda na nos komo adulto tambe pa inkulká e muchanan den nos kultura. Anto esei ami i mi banda ta para p'e, nos ta hinka e muchanan den e dande. Mi yu tambe ta tambe ta rei di dande aña pasá ke men nos ta hinka e muchanan aden anto si e muchanan ta bin ku e kultura den nan kurason ora nan bira grandi e koki no ta kaba. Ke men esei ta parti great di dje. Manda kustumber di tur aña, ami, Jason Kelly, ta roga na Dios Tata Todopoderoso i na Mama Maria ku den kada hogar na nos dushi isla por reina pas, amor, felisidat, ta mi mas sinsero deseo di mi kurason.